Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Enso, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, dakkel ti babawik, anangisina, iti babae Adamo nga inayat ko. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Enso, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sara, agyamanak tasyak ti sinong batam kadagiti amin nga agar-aram kan ka. Kasla nagadumot ti agar-aram kanyak iti dayta nga imbagam. Kat no dudwa kayo laang matanapingat nga agar-aram kanyak. Ah, kasta ka di? Ket no adumat ti madamdamag ko nga crush kan ka. Kat crush daklaang siguro. Ngam saan damat nga agar-aram. Amangan no mabainda nga agaram. Uray siyak namin ididamo. Talaga ang mabainak nga agaram kan ka. Iti day ta akinapintas mo. Kasla ka babayin ti agaram. Di ka man. Isumat laang asan asikatin ang yawat iti surat mo kanyak idi. Tinangdanak pa'y ajay nang yawat idi iti surat ko kan ka. Anya? Nagswerte kamutin anak ka girlfriend ka ni Sarah, Enso. Jak nga rod nam naman asong batan nak. Gapo ta amok kat ado ti agkursunada ken kuana. Gapo iti kinapintas na. Una, napintas lang aro din. Nalaing pay. Kaslang rod adakan kuanan ti amin nagalad ti babaya sapsapulag. Idinto ta siya. Sanak mat analaing. Ngam, saan ka matapao di iti lang ah? Tilay bagbagam. Agpay so ti ibagbaga ka. Saan nakasinungbatan ni Sarah? No saan ka agwapo? Imbag man, tadamod langan oras mo kanyak. Namin ano nga awisan kang agbanding ta. Ngam kanayon nga awan oras mo. Pasensya ka na. Talaga nga awan oras kun ang makipagkita kan ka. Ado nga minti pa ka kumikumak. Kan amok nga oras ka. Makumikom kamot iti pagadalan nyo. Wen, ngam adalata oras ko kan ka. Ado nga minti projects mi. Jacket abong mabadag iti grades ko. Iso a please, Enso. Maawatan nakmat ko ma. Saan ga masyak ti priority? Para matlang iti masakbayan ta daytoy. Kasapulan asaya aton tati agadal. Nga ore awanan oras mo kanyak? Maipayan ka matlatay ti oras. Ngam saanan akas iti sigod. Tarumigrigat matan dagiti ipapaarami dagiti teachers. Ala, makamu kang rod. No dayta ti kayat mo. Enso, apay akas lang naunag ti pampanunutam. Masurunak lang kini Sarah. Tapay mat. Awanan oras na kanyak. Manmano kami matan nga kita. Tapay. Busy ka no, tado ti aramidan da. Sabali ngamin tinalaing. Saan da kayat abo mabati grado da? Saan akas kadata? Pasado lakit di, mayatin. Masurunak kan ko hana. No kayat mo, sumurot ka kanyak intun madamdama. Tapno maliwliwa ka. Sa dino? Basta, sumurot kalatan. Dito yung matgayam ti bagbagam apapananta. Wen, kat madamdama laeng. At da umay akadwata. Asino? Namamok mo't lang di pagadalan na pagadadalan ta. Dagita damat gayaman. Isudan dagita sumungat. Hello, guys! Hello! Agtugaw kayo, girls. Tayam amo kayo iti kadwak. Iso ni Inso. Schoolmate tayo. Inso. Iso da Alice, kan Laya. Hi, Enso. Hi, Enso. Mabit lang Tasin yasak ti waiter. Tapno maka-order kayo iti inumin nyo. Nasaya taim manugot kayo nga kikita tayo manan dito'y kantin. May mayat gayam, no dito'y tayo kantin nga kikita. Saan kat nga iti inuman? Pagkunamot iti dayta, Alice? Nalawlawag ang makita ti rupa tayo. Ay na, nagwapo ni Enso. Nagugwapo iti aldaw ngam iti rabi. Uray si ka, napintas ka ita, ngam idi rabii.
Nangruna, idi nabartakan. Loko kayo ah. Inso, kita ang dagiti sumungad. Dasaramat. At daupat akakadwana. Dua lalaki, kan dua babae. Bayam latay dan. Saan mo ida pampansinan? Oo, asino dagiti kitkitaan niyo? Ha? Awan. Ala, agmerienda tayo kit din. Anya ka diti kayat yo? Ibagayo lang, taugurder tayon. Sika kumati kayat ko, numabalin. Ha? Joke lang. Kita am day tangaramid mo. No siyak, awan oras mo. Ngam no iti sabali, at damat gayam oras mo. Si Kapay ti adaganas na makaungat. Kakadwak dagijay iti group project. Kalkalpas mi nagaramid iti group project mi. Kat mabisin kami. Natural, mangan kami. Sika, asino jay kadwam nga arig na subwam iti kinasweet yo? Isu ti babae nga da oras na kanyak. Anya, katanya ti kayat mo mapasama kita. Tangayawan matlangan ti oras mo kanyak. Lepasan tan ti relasyon ta. Day talaang ti makagapu akayat mo ti makibreak. Wano, adda relasyon yon iti day ja babae. Awan pay. Ngam interesado akin kwa na. Gaputad da oras na kanyak. Anya, sige, no day tati kayat mo. Makaamo ka. Panawan ka na. Makasangit apin manaw. Apay akas to'y matenteriknak. Kaslag babawi ak iti naramid ko. Surutak nga ta ni Sara. Kat ibabawik ti imbagak. Ti awanan bain a babae. Ti may sa kadag iti kakaduana idi kalman ti kaduana manen dito'y kantin. Relax ka kadilaang pare. Saan ka di akinunama nag-break kayon? Isu nga ita, nawayan ang mga ramid iti kayat na. Katuray mo't sika. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Uno? Di mo ibaga nga agbabawi ka iti inaramid mo. Apay ko mga agbabawi ak. No kasta, relax ka laeng. Di ka agpungtot no makita nga adda kakuyog na. Ay na, kasla igaggagara na ti makikuyog iti na ita lalaki. No kaano ti kaadata dito'y, isumat ti kaadada. Isuda ti mo na dito eh. Nadanon talang ida. Masurunak ang makakitkita kadakwada. Di saan mo pampansinan? Wen man laangan. Kayat ko adwa tala nga ginom. Tadta kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ka, Enso? Agayataken ka, Alice. Agpaiso? Kunaklakit din numanhid ka. Sana makarik na. Among ka di, adamo pa'y laang makita ka. Kit agayata kun ka. No kasta, umanugot ka nga agbalin a girlfriend ko? Katwan Agyaman ak no kasta, Alice. Sapay la ko ma, takanayon nga da oras mo kanyak. Siyempre siyakpay ti ko na. Ang mga nusikat ti awan oras na kanya. Di kagdanag. Adda ak laang dito eh. Anytime, akasapulan na. Sigurado ka iti daytang inaramid mo? Siguro. No kasta, saan ka sigurado? Awanan ti maramidak. Nakiwin na swasa kon kini Sara. Ken nakita met. Addan sa bali akakuykuyog na. Wen, ngam ka kuykuyog na laang mat. Apay, sigurado kang adda relasyon da. No talaga ka kinasaumpay nga umuna. Sinayang mo ni Sara. Huston, nalpasan. Isuasaan na kon ababalawan. Tas lang amin awan panagtalkok ni Alice. Playgirl day jay. Diyak man mo. Ngam madlaw ko nga adda pa nagusto na kanyak. Isu apat check. Adda oras na kanyak. Day tati makagapo nga inaram mo. Wen, Saan mo nga iayatan? anya ka kadi. Saan ang narigat nga ayaten ni Alice? Makaammo ka. Di ko nam siguro saan makadlawkan ka. Saan ka naragsak no kuyog ka. Mapilpilitan ka lang.
Siguro, dayjay pa'y laasara ti ay ayatan. Asino ti nakaamuam, ti may papan kini Sara? Saanan anas kan nga ibagak no asino? Ngam agpayso ka di, ha? Isupay laang tilinaon ti puso. Saan ta napagsaritaan ni Sara? Nalpasan ti amin kada kami. Matlagayam. Saan ko mga rudmat akas ta ti pakpakitam kanya? Kasla saan ka anaragsak asyak ti kakuyukuyog mo? Pasensya ka la kuman, Alice. Ala, mangantakit din. Lumami isan dagiti makan. Agayatang unay kan ka, Enzo. Iso please. Ayatan na kumaman. Saan ka kumangag panunot itinuan nga lanita? Sika ti girlfriend kon. Iso a natural. Sikan ti ayatak ita. Sapay lang kumata na pudno ka iti dayta nga ibagbagam, Enzo. Rabiin, saan ka makaturog? Sana mapukaw iti panunot ko ni Sara. Isupay lang ti adda dito'y pusok. Saan napukaw ti panagayat ko kenkwana? Mailiw akon kenkwana. Kaya't ko nga awagan kan kumustahin. Ngam amangan no pabainan naklaeng. Ikarigatak latan nga ibaw ing tirik na kini Alice. Total, nasingpat mat kanyak. Awan mat ti may bagak kan kwa na. Maturog akit din. Masapa ang agbiyahe enton bigat. Agawid na kay lugar mi. Takailiw ko matan ni Papa. Kumusta, iho? Imbagman ta nalagit na ka. Kat nagawid ka. Uwan, Papa. Kailiw kayo matan. Ket, kumusta mo ti panagadal mo? Okay lang, Papa. Awan ka di pa'y girlfriend mo? Adda ka iti maudi ato ka di kolehiyo. Imposible nga awan pa'y girlfriend mo. Addan, Papa. Ngam amuyo ka di. Diyak maawatan ti marikrik na kita. Tapay. Addain mo na a girlfriend ko. Ngam imbreak ko. Gaputawan oras na kanyak. Ita, adda manan sa bali a girlfriend ko. Ngam panagriknak. Tiin mo na a girlfriend ko ti ay ayatek. Narigat ti kasta, iho. San lang ati bagim ti luklukwam. Pati ti girlfriend mo iti agdama. Unfair mo't kunkwana. No saan nga iso tilinaon ti pusom. Anya nga ron ti kasyayatan nga aramidak, Papa. Agbalin ka na pudno iti marikrik nam, iho. Tapno agbalin ka na ragsak. Kasum ti agdama a girlfriend mo. Ibagam, nga adda sa bali, alinaon ti pusom. Tapno nawaya ka nga agsubli iti sigod a kaayan-ayat mo. Mabainak matan, Papa. Kasanon, no pabainanak. At least, nakisaw ka kankwana. Awan to ti pagbabawyam iti udi na. No talaga ngay ayatem, aramidam ti amin. Ngam no saan nakakayat. Awan maaramidam, no ti mga klon iti kinapudno. Inaramid mo matan ti pamuspusan, tapno masublim. Sige nga rod, Papa. Kasta ti aramidak. Apay nga inawis nak iti day ti a restaurant. Adda ka din napatag nga ibagam kanya. Adda, Alice. Kat sapel ako matamaawatan, nak. Anya day ta? Kaya't ko lang tagbalin anapod no itirik, nak, Alice. Ngamin, agbasbasulakan ka. No itultuloy ta ti relasyon ta. Anya ti kayat maasawan. Sorry. Ikarkarigatak met ti mangayat kan ka. Ngam talaga asaan ang mapukaw iti panunot ko ni Sara. Isupay lang ti linahon ti pusok. Husto ti atap ko, Enzo. Mariknak ani Sara pa ilaang ti ayatam. Alice. Sorry. Nagkamaliak. Inusarnak laang, Enzo. Ngam di ka madanakan. Oray na sakit tinakam ko. Si papaluposakan ka.
Tadyak metla ka sa pulan ti tao itibiyag ko. Asaan anapod no kanya. Adda ka di ka sa pulam? Apa nga inawis na kaamangan iti day ti a restaurant? Umuna iti amin. Kablawan ka iti umadanin na panagturpos tayo. Agyaman nak. Sara, kayat ko ama-amuam. Asaan ka, Apolos, anapukaw dito'y pusok? Uray na daanak iti sabali akaayan ayat. Ngam saan ka analipatan? Ay ayaten ka pa'y lang aging gaita, Sara. Enzo, amom ka di anasakit anak una iti naramid mo. Pulos nga awan pan nakaawat mo. Tibagim laang ti pampanunutan. Saan ka may kari iti panagayat ko? Ikan na kumapay iti may sagon daway. Agbalbaliwak. Baliwak dagiti saan mo akayat nga ugalik. Pasensya kan, Enzo. Ngamadan sinong batak nga agar-aron kanyak. Oh. Kat naragsakak iti danana. Gaputaman nakaawat unay. Anya? Nukasta. Awanan tinamnamakan ka. Nasakit, Mr. Lonely. Ngem awanen ti maaramidak, no saan at ti mga klon iti kinapudno. Daytoy man, ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Enzo. Enzo, pagayam ko, agyamanak iting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Ket ti makunak, adal kan kadayta, anapasamak. Nga iti sumaruno, ngayon ka pa nakirelasyon, ipaay mo, ti pannakaawat mo, iti ay ayatem. Ta iti relasyon, rumbeng, nga da kinnaawatan, iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Enzo. Manipod probinsya ti Cagayan, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kan iti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Eric, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagbalinak abulsek, itinagan ni Ayat. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Eric, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Among mat nga agad adalak pay laeng manong. Saanak pa mabalin na makiayan-ayan? Agungat ka di dagiti dadakkel mo? Siyak ti mang papaadal iti bagik. Working student tak. Awan matan bibiyang ti inak kanyak, tadan sa bali a pamilyana. Nagsinadan iti amak. Matlagayam, di awan tilaped no makiboyfriend ka? Awan tumat lang ti oras ko kan ka, manong. Taagtrab-trabaho ak nga rod. Diyak kayat nga adda makadisturbo iti panagadal ko. Lepasak pa iti panagadal ko sa ak tumaki-boyfriend. No kayat mo, agtulag ta. Anya ti pagtulagan ta? Nusong batan nak, tulungan ka iti panagadal mo. Ngaminton makalpas ka, agkalaysatan ton. Ha? Basta urayin naklakit di amakalpas. Awan pa'y kumati mapasamak iti nagbaetan ta. Tama nga no agsikuga. Wen, di ka madanagan. Basta ikarim kanya ka, syakto ti pakiasawaam. Sige, ikarik, Manong Eric.
Di kasano nga rod. Sungbatan na kon. Uwin manong. Sungbatan kan. Diyak nga rod kaya't amanong tiawag mo kanya. Kaya't ko nga awagan nakiti mahal. Takastakmat kan ka. Sige nga rod, mahal. Saan ka pa may kaniti kwarta ita Ta saan kami pa nagsweldo? Ngam di ka madanagan. Ikang ka iti kwartam, tunggal ag sweldo ak. Anya nga pare. Aginom tayo manan. Kasusweldo tayo mat. Pasensyakan pare Ronan. Adda pang usarak iti kwarta kita. Sana ka makasurot kada kayo. Kasta ka di. Ay katuna. Mawatan ka. Sige. Intun maminsan tulangan. Sige pare. Ag-enjoy kayo. Tagawid akmeten. Adda akon mahal. Adto iti kwartang ingkarikan ka. Ay na, agyaman ak, mahal. Mabit lang at agluto ak. Uray dito ikan amangan. Tapno saan kan nga gastos iti kanan. Ay na, nagsaya atin ngay mahal. Kasla dya akon mauray ti panagturpos mo Kasla kayat kan nga asawaan ita. Masapul nga agtungpal ka iti nagtulagan ta, mahal. Masapul makalpasak iti panagadal ko. Amok mat day ta mahal. Kaya't di ka madanagan. Makauray akmat. O sige, agbuya ka pa lang nga ron iti TV dito sa alas. Tamapanak agluto iti kanenta. Nay, narabyan kamat asimang patanak ko. Nangan kamin kinitatang mo. Ingka manganang. Nanganak ko nanang. Nanganam ngay. Iti ayan ti kaayan-ayat ko. Addan ka ayan-ayat mo. Nanang. Ay kat iyam amumot ang arod kada kami. Bayan nyo. Tay bagak to ken kwa na, akayat yo ama-am mo. Sa dinumot nga iti pagtrab-trabahuan na. Agad-adal pa'y lahing nanang. Second year college na itan. Ala, kat yam amum tungarod kada kami kinitatang mo, anak ko. Apay ka no akayat da kamamam mo. Siyempre, kaayan-ayat ka nga rod. Dirumbang lang ama-am muda ka. Saan kumapay nga ita, mahal? Ibagam latan abisi ak. Saan pa'y anak kasagana makiamam mo kadakwada? Amangan numaamuan da si katimang papaadal kanya, kaguradak. Di sandang ibagbaga asyak timang papaadal ken ka. O sige, saan kumapay nga ita? Basta ibagam abisi ak. Insan, imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Mapana ko maijibalayo. Pangaasim man, pautangan nak. Aguregur nga mintay buridak ko. Kat no Sabado pala ang tisangpat ni manong mo. Ay, pasensya kan manang Aida. Naira na nga awan kwarta kita. Kasta ka di. Ay, asino nga tanay at ipagutangak. Agurigur nga min di anak ko. Kasapulan nga ipadoktor ko. Padasam ti agdamag kada kiti daduma kakabagyan, manang. Bueno, umutang kayo kininanang. Ada ka di balayo? Adda, manang. Pinanawak ita balay. Mapan kayo itan, tas saan pa'y apim manaw. Sige man nga rod. Unay kamutan, Eric. Di kalakit din na asyan kin ni Aida. Agurigur ti anak na. Ngam di mo la pinautangan naun. Awan nga rod kwartak, nanang. Anya, pangip-ipanam ngay iti sweldom. Kat agtrab-trabaho ka mat. Kuha nanang. Tultulungak ni Nika iti panagadal na. Anya, tultulungam kat saan kayo pa'y mat nagkasar? Inton makaeskwelan, agkasar kamin taon. Sigurado ka iti dayta? Dayta tinagtulagan mi, nanang. Ay na anak ko, kita taamangan nulukun na kalaang dayjay ababae. Gumatang ka man iti sidain inton malam, Eric. Pasensya kayong tatang. Ngamawan kwartak. Anya,
Agtrab-trabaho ka nga mawan kwartam? Tultulungak nga rod ti kaayan ayat ko, tatang. Ay ket saan mo ngamin nga itid amin aswildom Mangibati ka matiti para iti bagay. Agad ano sakpelaing tatang. Sana bale, tainton makalpas ni Nika, agkalaysa kaminton. Kahit adda kwartam nga usaram? Agtrab-trabaho akmet. Di ininot nga agurnungak. Ken makabirok tumat siguro ni Nika iti trabaho, inton makagraduar. Ang mga no makabirok to iti sabali nga ayaten na. Basta tatang, adda tulagan mi kininika. Pare, panagsusweldo manen. Sigurado, mapanman amin kanini ka ti sweldom. San met nga amin, pare? Adamot mabati kanya kabasit. Angam kitam lang, pare. Tani, kumut-kutong kan. Ay, im-imutam nga minan ti bagim. Nalabas samot ti panagayat mo iti dayjay babae. Amangan no ag sakit kay ti daytang araramidam. Kabalak pa iti bagik, pare. Imbag tulaan inton makalpasan ni Nika. Ay na, pare. Bawasam ti ititid mo akwartakan kwa na. Tapno saan ka marigatan? Amangan nga no agkurang ti aramaten na iti panagadal na. Kaasimat. Ha? Kat, sika ngay ngagtrab-trabaho. Saan ka amasyan iti bagay? Di nakpakadanagan, pare, kunakmat. Mahal, kaano ngay ngagpasyar tayo di balay? Agdamdamag nga minan dagiti dadakkel ko. Kaya't daka kanon ang mamam mo. Kasla ngamin mabainak, mahal. Nupod no ngay ayaten nak. Umanugot ka kuma. Amamam mo dakan dagiti dadakkel ko. Sige man laangan. Tapno awan maibagbagam. No kasta, kaano nga rod ti ipapanta? Sikaman no kaano. Ala, mapanta nga rod inton Sabado. Tata, nana, naimbag amalamyo. Kastamot kun ka balasang ko. Naimbaga malam mo mait balasang kaw. Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y nanumo balay may. Kuna ngamin ni Eric, akayat da kano amam-am mo, tata, nana. Agpaiso day tabalasang ko. Nang runa, katultulungan na kagayam to'y anak ko nga agadal. Pasensya kayo, nana. Saan ko pinilit ni Eric? Iso tinagboluntaryo amang tulong kanyak. Working student tak ngamin. Wenmat ngamin nanang, tatang. Masya na kininika. Iso atulong akon. Sana bale, tanagtulag kami mat ngagkasar kami, inton makalpaston nga agadal. Ay, alakit saya atom nga rod ti agadal balasang ko. Tanay, si kamot aminon ti papapanan ti kwarta ti anak may. Napintas mo't gayam ti kaayan-ayat mo, Eric. Ken ubing pa'y maidiligkan ka. Iso nga rod aswerte akin ko na tatang. Saan na ka nga ta alukwain na nakaw? Apay ko maalukwan nak ngay. Apay asaan kayo pa'y laeng nga rod nga agden na. Sa kayon to agkasar inton makalpas iti panagadal na. Nagtulagan mi ngamin tatang, nga urayak makalpas, sa kami agkasar. Una, ngam no isukat na kan taon, awan ti maaramidam, ta saan mumet nga asawa. Pare, apay ngay. Kasla lumukluk magmat ni Nika. Gapo siguro saanin nga agtrab-trabaho, kan saan matin nga agpuypuyat. Mabalin na kasta. Angam, si kaitan ti kumut-kutong. Dahita ka di manin ti ibagam, pare. Ay, saan ka kumamasaksaktan pare? Panangisakit ko daytoy kan ka. No siyak ngamin, saan ko agastusan ti babae, no sa anak-anak ka sigurado. Awan pa imot napasama kada kayo. Ang gasgastusan mon. Pare, saan na pa'y nga rod akayat nga agden na kami? Taamangan no agsikog kat agad adal pa'y. Katakdram no agsikog. Bayan pare, padasak nga ibaga, nga agden na kami.
Apay no agdenatan ni ka. Kaslang minsan kun ang mauray ti panagturpos mo. Nagtulag tan. Saan ka di? Ngaman ano ngay no agdenatan? Itakder ka mat no agsikog ka. Saan ka ko mga agpilit, Eric? Tong palam tinagtulagan ta. Sa baling arudan ti bagbagada kanyak. Kaslamat pagbalbalinan da kun nga awan nakam na. Sino dagiti mangibagbaga? Dananang kantatang. Uray dagiti katrabahwak. No kastamat lang, awan pa nagtalak da kanyak. Isardeng mo timang tulong kanyak. Tapno agsardeng matan titulagan ta. Ha? Ay, saan mahal? Diyak kahit mapukaw ka kanyak. No kasta nga rod, agtungpal ka itinagtulagan ta. Ken saan mo nga ipilit nga agden nata? Urayam ang makalpasak. Wan mahal. Di ka nga roden agungat. At iti sweldok, mahal. Ay na, agyamanak, mahal. Talaga nga ay ayatan nak. Iso nga ay ayatan ka matunay. Dito yak nga roden amangan. Ha? Agwa. Saan pa yan nakaluto? Kan sana ka makaluto. Tanasakit ti ulo. Anya? Agpa-check up ka, mahal. Amangan no anyamat daytan. Di nakpakadanagan. Yinanak lang daytoy. Iso nga agawit kan. Tapno makainanak ang masapa. Kasta ka di? Sayang ah. Kaya't ka kumapay ang makasango ita amangan. Mailiwak nga minan ang makasango ka amangan. Di ka madanagan. Inton maminsan kan amangan ditoy. Apay akas di ngagpayso ti bagi ni Nika. Saan matasigod akas jay? Kas lalumukluk magmaten. Kan saan na kun nga awisan amangan iti dagos na. Sabalin sa dayto yan ha. Sapay la kuma. Tas saan apumudno ti atap ko. Nakarikap mo ti dagos ni Nika. At da bakit iti arubayan? Agdamagak man. Naimbag amalam yun, nana. Agdamagak ko ma. No napanandiag nana dito'y abalay. Ninika? Nagawidan iji ayanda. Masikog matan. Anya? Masikog ko na yun, nana? Wan. Amuyo ka di? No asino tinakasikog kan ko, na? Ay na, Barok. Pada na matlaang nga adal tinakasikog kan kwa na. Ilamlam mga samot jay lalaki. Kasta tinakunana kanyak. Sino ka kaday? Ape asap sa pulam ni Nika. Kuha na. Bisita kuma. Ang nagawid mo't gayaman. Agyaman na ka, nana. Ay, daytan, taibagbagakan ka, pare. Tiyawanan ba'y na babae? Masikog mat gaya madyak napuputan? Nagkwartaan na kalaan, pare. Ngam kinapudno na, saan na kang ayayatan? Anya tiyanamida kita pare. Kasano ang mapasublik ti kwarta ang nabusbus ko kenwana? Ay na pare, awan kasuratan ang nagpinirmaan nyo. Kasano nga'y ang maisubli ti kwartam? Bayamon pare. Katinton maminsan, amumton. Saan mo agastusan ti babae, no saan mo paymat nga asawa? Inimimutak ti bagik pare. Kanuray dagiti dadakkel ko. Tapno lang at damaited ko kenwana kwarta. Yung kastoy matgaham ti aramidan na kanyak. Gusto daytan pare. Panunutom langan at tulong munday jay kankwana. Ken saan ka nang loko iti pada matao? Konsensyanan day jay, pare. Aging gaita, Mr. Lonely. Saan ko pala malipatan da ito'y apasamak iti biyag ko? Ket ingkarik iti bagik,
Ano makabiro kak tuman, iti babae nga ayatek manen, ikasarkon nga umuna. Tuy pagayam mo, Eric. Eric, agyamanak iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, lalaingam ton ti agpili iti ayatem. Kitaam tay babae nga amuna kamet nga ipatag. Asaan ket nga usaren nakalaeng. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinge di tinagan nga Eric, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Erika. Iti probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan nga Erika. Kaya't kumat apay drama da iti pakasaritak iti biyag. Ket sapay la kuma, tapakapidutan iti adal, dagiti padak nga agdengdengeg, iti programam. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Erika, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ma'am, tulungan kan. Nadagsan na tayo magbagkatam. Wan man, kan goods nga min daytoy kan. Oh, nadagsan na talaga. Adugaya man tinakapila dito evacuation center. Ibagkat mo latan ijating nga. Tapno marugyanan ti relief operation. Yes, ma'am. Erika langan tiyawag mo kanya. Bumaketak di tamam nga awag mo. Itala nakita ka First time ko kas volunteer. Isumot lagayam. Dito ka diti pangidiswak. Wan, di talatan. Adupay nga may tinaskan ama idiskarga ijevan. Kasta ka di. Awan gaya. Siyak ni Melvin. Ala, siya kon ti mapan mangbagkat. Agyamanak, Melvin. Agyaman kami itinwarasyo kada kami a relief goods, ma'am. Awan anyaman na, tata. Ay, dakila tulong kada kami dayto inyegyo a relief goods. Un tata, kat pagyamanan tayo ti Diyos, taadalat ta tulong ama ipaay kadagiti kas kada kayo a biktima ti bagyo. Wen nga rod, ma'am. Ala tata, agan-anad kayo lata, Salwadan nyo ti salon atyo, nang runa katlakay kayon. Nalaka nga agsakit dagiti nataengan. Wen, ma'am, ket agyaman kami. Ay, nabanugak sika. Nagadungamin dagiti winarasan tayo iti relief goods. Sino kumangay ti saan amabanog? Amom? Rewarding ti kasto nga aramidan tayo. Oray volunteer tayo laeng. Ado dagiti matulungan tayo. Nang runa no kasto'y akalkalpas ti bagyo. Ay, Erika, italaang amakitak da di alalaki. Diyan nakalabaga ti t-shirt na? First time na kano ti ag-volunteer. Melvin tinagan na. Isumot lagayam akasla mababain pa hilaeng. Wen nga rod Ay, mabit lang Ikakman iti kanan na. Okay. Melvin, ingkalatan mangala iti kanam. Saan ka kumangag babain? Ay, awan pa ngamin amok ditoy. Sikapay laay. Amin kami ditoy kat gagayamon.
Isong nga ikatamday ta pa nagbabain mo. Oh, mangan kan. Taagawid akmatan. Ay, nabanugag. Idi pa'y lang aming kalman amang mangted kami iti relief goods. Napigsa kami dyan, di malapo sa bagyo. Erika, kaya't mo nga'y tulog ka inyo balayo? Ha? Nakababain mo't kan ka. Sige kitin, ibagam lang, no sa dino ti balayo. Maasyanak karag iti biktima ti bagyo. Aging gayta, awan pala at kuryente. Wen nga rod. Day ta tirason no apay ang nag-volunteerak. Gaputa maasyanak kadagiti tattao. Kita man langan niya. Pinagsarak na tati langit. Gaputa adaan ta ti may sa apanggap. Ti panang tulong ta karag iti agkasapulan. Makabanog. Talaga ang mapuyat tayo. Wen gayam. Agyaman na kitay tasikatin ang bagkat kadagiti nadagsan. Pakaragsakak ti tumulong. Anyan tumarin nga oras nga kikita tayo ton bigat. Sa anak pa'y lama ka umainton bigat. Taas si kaswag ti birthday ti anak ko. Manot tawan na? Pito? Asidagdagaya man iti balay mi. Kanayo na kalumapas dito ya. Kasta ka di? Awisan ka iti birthday ti anak ko. Umay kanto. Amin a volunteer, umay da. Iso masapol nga umay kamat. Apay nga agungat ka. Asano? Mapan ka ag volunteer. Ngam ti hawag ko, di mo pa'y masumbatan. Benji, nabanugak. Iso apang nga asim, saan ka kumanga agungat? Saan taman langan nga agsarita, nukas tamot lang ang nabanog ka. Isagsaganak pa iti birthday ti anak ta. Uray saanan. Makapawan ganas ka kasarsarita. Kanayon lakit din akasta ka, tunggal agtungtong ta. Gapo iti dayta pa nag-volunteer mo. Anya nga iti magana mo iti dayta. Amin nga oras kan panawon mo, ipapaay mo iti dayta akalukwan. Saan akalukwan daytoy abanag, Benji? Kan ad-adda asaan apanagsayang iti oras? Sige. Kasta, ipilit mo lang tatirason mo, Erika. Dandanin mapukaw ti panagan-anos ko. Iti saan mo apanagaw awit iti mano atawan. Kaya't naasawan, naumakan. Ay, pasensya ka na, naaldawanak. Intulod ko pa ngamin ni Junior ija eskwelaan. Maawatan ka, Erika. Kandi ka madanagan. Imbaon ko ni Melvin iti pangalaan na kadagiti relief goods. Simbang putan ni Melvin? Wan, iso ti kasapaan. At damang amin lugan na. Sa bagay. Naanos man day jay, uray no kabarbaro pa'y laang. Wan, nagsarsarita kami itay. Kat manager gayam ti bangko ti asawa na. Kasta ka di? Wan, ay timot gayam ni Melvin, iso a work from home. Nagmayatabyagan niya. Isumot lagayam ang mabalin nga ag-volunteer lata. Tinakasang, na istorya na kanya. Awan gayam anak da iti lasot ti pito atawan a panagdanada iti asawa na. Ado ti kakasta. Addan to lata Iso ka no ti rason no apay ang nag-volunteer. Tapno addamat pa kabisbisyan na iti biyag. Amom Erika, limbag ang tirik na manipod nag-volunteerak. Nasayat, ano kasta? Mayat gayang tirik na makatulong kay ti pada matao. Nang rona pa'y karagitag kasapulan. When iso nga daakmat dito ay. O anya ngay, kaano ti birthday di anak mo? Tapno makaisagana ang ti regalok para kinkwana. Hello? Saan ko ang makita day tarupam? Agbid-video call tamat Aday ta. Ay, unay kamaten.
Agpustura ka mat ano kasarsarita nak. Di kan sapay nakapagsagaysay. Ado ti as-asikaswak dito balay. Tainton bigatan ti birthday ni Junior. Numapan ka ag volunteer. Nakapustura ka. Angam no ka video call nak. Di ka pa'y makapagsagaysay. Nuuyawan naklaan. I-off ko lang ti video call. Mhm. Relax. Sikamat. Di ka lang maangawan. Saan ka kading agong ungat akasta? Taad-adda pumangit ka. Kayat mo at talaga apirjan ti mood ko niya. Diyo ko lahaan kung nakmatkan ka. Seryoso ka launa yan. Anya ayat ti kayat mo nga ibaga. Ado pa ti asikaswag. Dahituin dyan ay bayag nga inururay no. Ipawit kunti kwarta para iti panag-birthday ni Junior. Kasta gayam ti panang ipagarup mo kanya ka? Agur-uray lang iti kwarta? Agindi di ka pailaan. Mapan mo to i-withdraw inton bigat. Igatangam iti kayat na regalo. Tapno uray at dayuak, marik na nalatta ti presensyak. Sige, mapan kon to i-withdraw. Nagadumot gayam ti inimbitaram a bisita iti daytoy a birthday ni Junior, ipag. Wen manang. Dagitin samot padam a volunteer dagito eh. Imbaglaki din ta saan ka nagimbitar iti ado a kakabagyan mi. Manang. Ado pa ti asikaswak a bisita. Ayan na ngay gayam ni Junior. Dayja makiay-ay-ayam. Sige, mapan ko man iti dati regalo ken ko ana. Ay, nakababain mo't kan ka. Sikamot na ti agas asikaso di ti kusina. Ay na, sige lang. Kastoy at talaga ti volunteer. Ay, saan ka nga agkatawa? Ta saan akas ka rin at titulong yung kanyak ita. Kat asino pa'y nga iti agtitinulong no saan ada tayo mo lang. Ay, ningay gayam Melvin. Awan sapay. Sambutan na kano. Amom, nagapada kano kini misis na. Ha? Taapay. Kasdi kano ti ugali ni misis na. Gapo siguro tawan anak da. Insecure siguro. No kasta, amangan no saanan ang makaumay. At damat gayam parikot na niya. Uray no kunam nga ado ti kwartada. Ken napintas ti taray ti karirda nga agasawa. Saan ako na tumulong pay, taado mo ti volunteer a kakadwa, mamang tulong ken ka. Wan manang, uray saanan. Ibagam to kanila kay mo nga imayak ah. Agdamag to maninday jay. Wan, ibagak to day takan kwa na. Da ka matumtumad tan dya regalo ka ni Junior. 500 plus matay jay ah. Agyaman na kiti regalo manang. Damagam to man gayam no kaano nga agawi ti asawam. Sa nga pulon atawan na iti abroad. Di nan samatan malagip ti agawit. Hay, nalpas matlaangan ti selebrasyon ti birthday ni Junior. Wan nga rod, ay na, agyaman na kada kayo Jack na baulan nga inaramid dagitoy, no awan kayo akakadwak anang tulong kanya. Si Kamat. Ni, adda si Mardeng alugan di tabatob. Asino nga ta? Pasensya ka na, Erika. Naladawak nga imay. Saan ka nga agkid daw iti dispensar? Maawatan ka. Inkarik nga umayak. Iso nga abdaak kita. Diyak ninamnama tinapasamak. Apay nga min. Diyak mo nunaskan nga istoryakan ka. Nulakit di tagtalag ka kanyak. Apay kit din asaan. Nagapa kami ka ni misis ko. Apay. Awan pa'y anak mi. Dati amok arason. No apay nga agim imon. Kasta talaga. Aywan kaya. Ayan ni Junior mo. Ta itad ko man na ito regalo ken ko na. Nga oray nun naladawan. Hello, Mary? Hello, Erica.
Ay na, nagpigsamanan da ito abagyo. Sigurado, adumanan ti maapektaran ang kalugaran tayo. Wen nga rod. Nangag ko iti radyo. Ado man ang dagiti evacuees. Agdesisyon kan mapantayo ka di manan tumulong. Wen ngam orayan tayo pa'y ako mapsot ti bagyo. O sige, pagsaganaak nga ruden, dagiti kakadwa tayo a volunteers. Wen, ibagam nga agsagana dan. Ni Melvin, ayabak ka di pa'y? Apay kit din asahan. Panagkunak, problema iti kas na unay, gapo iti marriage life na. Nasaysaya at nuurnusan na pa iti amin, sakbay nga umay tumulong. Sa bagay. Adakan kwa na, no kayat na ti umay ag-volunteer. Warasan nyo amin dagiti nakapila, takaasi damat. Dagiti senior ti unain nyo. Erika, kunak no saanan nga umay ni Melvin. Ha? Adda? Dayjay Aywen. Imbagak mo't nga oray saanan nga umay. Kumusta da nga tan kin ni Mrs. na? Jack ang mo Mga tayo pa'y, tapno ada pamiksa tayo at tumulong manan inton madamdama. Sabi kayo naman tayo. Wen, ma'am. Oras ka, mga kabag. Wen, Erika, at duti ka na. agyamanak Melvin. Ibagbagam ka rin iti kakadwa mga nanda. Ngamsi ka. Saan ka matamangmangan? Di na ka di pa kadanagan, Melvin. Apay ko maasaan. Konsernakan ka. Kasanon no, agsakit ka. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Ay, sika talaga. Concern ka kanya? Kunam siguro nga agang angawak. Pudno ti ibagbagak. Hindi damo, kayat ko lang ti tumulong. Iso nagdesisyon at nag-volunteer. Ngamita, si kanti may sapay arson, no apay ang nagtali na idak litoy. Melvin? Amok adakas dati marikritnak. Agayat akon kan ka. Pasensyakan, Benji. Italaan na song batak ti awag mo. Idi pa'y lakalman nga awawagan ka. Ngam apay nga itakalanga sa mumbat. Pasensyakan, kunakmat. Ni Junior, apay a binaybayam animanang ko ti mga iwan kan kuana. Nadamag mo ka di, nga adda na pigsa abagyo ditoy? Ket, nag-volunteer ka manen? Oy ta, may saka na banwar? Diyak kayatan ti agsao. Makabannog ti kastoy. Kastoy latan akanayon ti pagapapaan ta. Asikaswon ni Junior. Day talaan ti responsibilidad mo, ngam di mo pa'y maaramid. Anya a klase ka nga ina. Oray kasano. Asikaswak mat ti anak ta. Melvin, agyamanak ta dinagasnak ijabalay mi. Amok kami nakasapulam ti pagluganan. Sikalata ti pampanunutak. Ngam, amok asana mabalin nga ituloy ko na ito ariknakan ka. Melvin, agpadata nga at daan pamilya. Amok na ita. Itulod ka iti evacuation center. Ngam saan ako na dumsaag. Agsardeng ako nga ag-volunteer. Taapay. Gapota dya kayat anaan-anay amat nagdiriknakan ka. Amok akasapulan na ka ti pamilya. Kanaskan mo't nga ornosag ti relasyon mi ka ni misis ko. Kasayaatan dayta a desisyon mo, Melvin. Kat agyamanak iti amin ana itultulong mo. Kalpasan ti sumagmamano atawen, nadamag ko nga addan anak da Melvin ken ti asawa na. Nagfurgod mata nilakay ko ket makunak, anaragsak kami itan asa nga pamilya. Tuy pagayam mo, Erika. Erika pagayam ko, maragsakan tanabukal matlangan ti pamilyam, ken kastamot ti pamilya ni Melvin. Ket ti adal ditoy,
pilien tinalintag adalan, ken nasayaat nga aramid, ket agbunga met itinasayaat, ken natalina ay abiyag. Bueno papagaya, may kanangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan nga Erika, iti probinsya ti Isabela. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti matireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ribotazo, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.